kedo lake dak Socheng Dhenta, Klengbe arong alongsi do. Je nelitum non kedo abang la, nelitum lake sa bagan alongsi do. Bangso sa bagan along nelitum kopi apotsi pini kevang nangkok ma lake kadokave la News Fast kelang arat aphan an sitame nangtum aphan isi sodak abirta nanglitum aphan nangpachiniji do. Lasi pini nelitum ladak nanghumrilo je nelitum arjulonglo bangso bagan along inut bang akhei Deuri pu amonit la ilitum Karbi Anglong alongle along mane chiri 200 sose alanglitum mane sa keklem pen joijoi pen pota kuri lapu alam nelitum aphan birta nangpisi nelitum ko-an ahok ma ko-an ahok he ma bangso adim nelitum vangsi nelitum nanghumrilo. Lasi ko-an ahok ko-an ahok he labangke, la ilitum ladak Klengbe arat mate labangso alongle list chupivek chupivek mate list kepine mate kaline kelangne pota kuri pivekvek amen kedo atum aphan ilitum ethe thini ilitum arjupon nang lapen ilitum jongsi ahokpet bangso adim jongsi alangli pota kurivek mate kadokave la Karbi Anglong arat atum sitame bangso adim kachesongji la ilitum Karbi Anglong alongle ke bang aphan bang akhei aphan pi nangne pu pen ilitum kadokave ta kachesong sodak pen chesong thekji aphansi nangtum aphan chiningrilo. Lasi ladak Klengbe arong arat atum aphan ilitum inut banghini aphan ilitum ko-an ahok ma ko-an ahok he ma labang ilitum arjupon sinang. Lapen la tomon Kiphire pen ajoine ma lapen ako rong chedam thu jui la. Rong pen chevang thusi ako non aphi dak bagan khuli pu. Laso Deuri sar vanglo. Mate bagan khuli pu pulo. Amat la dak bagan khuli mate kam jam ja chiklem nang ako dak bagan khulilo pulote. De dak ta rong pen kevang abang ke helo vengji. Si nelitum dak ako chevang thulo. Lasi la non abang ke dak bagan khulilo. Bagan khuli abang ke 1914 son. 14 son aningkan. Ke lasi la non abang ko-an ne keli dam anke lasi nelitum laso asa damlo. Pu abang ke hiki aduli ta avelang de. Avelang. De longle anam ke nangtum aphan nangpiklo ma? Longle anam ta pipelang. Longle anam ta pipelang. Nanglitum kachethik ke kosonlo kecheng angko ke? Mane nelitum kachethik ke lasonlo ho, kacheparai abang ke. Mane adhi. 2 bigha jongsi klem pulote 1 bigha ke banglo, 1 bigha nelitumlo. Lasonlo te, anke asar bo sitame 1 quintal pulote bang 50 kg lo, nelitum 50 kg lo. Lasonlo pulo he. Anke anda kalilang ako lason la bagan khuli det pen asa edet pen 3 bosor pen bang si ke sar bo ke longle. Kele, la bang bosal. 3 bosor pen ta, 3 bosor pen hang hedetlo. Anke 4 bosor pen ta nangpipo ma nangpipe, 5 bosor pen ta nangpipo ma nangpipe. Pining ante ko-an ho, 8 bosor. 8 bosor, 8 bosor. Bosor le de. Anke 8 bosor ke, anke hop, ningkan isi along 500 sita pinang ana poisa dokok pu he. Tame la ta longledetlo. Ta longledetlo de. Lasi neli chu phong na pulo. Ana kalang ho ho la neli kedo mo ilitum dam nanglang. Hala pu, hala osomar aphan neli ajir paponlo, papanchomlo. Anke la anta neliphan nangpulo, la Deuri abang ke. Je komatsi kepapanlo dada pu. Nesi papan, osomar aphansi kelokailo, ajir si papon. Jo, lapu-an ne pota kuri alo. Pusi nangpu la. Ne lapu-an ne pota kuri alo. Ne pota kuri neke lapu chinine-detlo, neke papan-detlo, ne kopine hen, pine ne kove pine ne chu-eji pulo, ne papan-detlo. Tame non make ethekthe, tamo barikha mantik ne ta hen le e ta ethekthelo, kove le e ta ethekthelo. Lasi la non tumi ta kove ta dunami dunami lasi kove. Oh, ante alang minasi mane pota ne kuri alo la-an ji puja lo bo, nangpulo bo. Te pota nangtum nangpaklang-iklo ma? Nangpaklangkle. Nangpaklangkle di. Accha, ante laso alongle ke nanglitum ke aphrang kachethik ahut ke kepekdet ke kali bo? Kepekdet kali. Kali di. La ke adhi. Oh, anke non abang ke alangli abang nangpipedet ajalo bo? Nangpipedetlo la non bortoman abang ke. Oh, nangli men kosonlo? Neli men ke Longsing Tisso. Longsing Tisso. Oh, lapuson akhak komane ako dothu-iklang ma? Bangso alongle along chira. Oh, lasi ho. Nangli ke koson pensi, koson pen iklo nanglitum kachethik ha kecheng ho? Lason iklo la isivet iklo. Isivet iklo? Oh, nangli men kopu abang lo? Babu Bey. Babu Bey. Nangli dak Klengbe arong iklo ma? Kalang. Oh, to nangli ahin pen ta ithe ni nangthandun ik tha je, nanglitum labangso asa alongle pidet setame nangtum si poisa sekai si bak nangtum longdun iklo ma? Long ikle la. Longle la? Oh, nanglitum aphan kopilo nangkechakchak ke? Mo hisap ma. Si pulo. Si hisap ma pubom si non ningkan nerkep an le rok, hedi. Abang ke la sadu pulo. Penang si hisap na. Kopi achiklo ma pu. April 13, 12. Oke, April ta damji. Ako April damji. Ako non May ta, May le si hisap tu na, ako May ta damji. Ako non ke June ni bo. June ni lo. Ako puthuli lo July an dam si. Laso ateng pulote ilitum bangso longle along alang kacherai det aphansi kamathalo. Oh, oh. Laso ateng pulote ilitum phere meme la he. Kalang. Lasi nanglitum te bangso aputhak kopisi nanglitum kamatha pon iklo non? Nelitum matha pon abang ke lasi la chiri isi le khuli, chiri hini le khuli tame la sa ke-e hedi. La sa ke-e tang an abang pilo. Abahere abang pi thekthelo pu jatlo. La hedi. Non la nelitum non kedo lake dak Deuri la ahem abhiti alongsi nelitum dolo, mane bangso ahem bhiti ta aphrang ke ilitum Karbi alongle pu alangli Anir Singnar pu ahem bhiti pusi arjulong lapen alangli Anir Singnar mata dak dolo, lasi alangliphan ko-an ahok ma ahok hima ilitum arjupon nang je nelitum nangliphan nangkarjuponji abang ke sonlo je, aphrang ke nanglitum hem abhiti pu non kopusonsi nanglitum la Deuri kechikim pon iklong lok lo. Athe lapu ho mane laso dak nelitum ako rong dam thuruk. Rong dam thuruk pen laso ram thu englo mati. Amatsi lapu Bey sangho atum ne dak sa eji pulo kepan aphrang la alangtum lo. Lasi la alanglitum si e paphrang lo. Amatsi alangli ta nangpulo. Galelo nanglitum ta nang-edundetlo. Ko amatsi edundet. Edundetlo. Accha, ante laso hem bhiti along ke ante nanglitum laso hem bhiti anam ke nangtum poisa long iklo ma? Longle. Laso longle. Hem bhiti adam ta longle. Nelitum si kedolo, beta nelitum hala non sa ke-e anta nelitum ahidi longle saidelo. Hapu ta nelitum alongle ahidi saidelo. Oh. Ladak kadokave la nangli pen det de kaprek kaprek arat alongle ko-an dak, chiri ko-an dak, dak do iklo? La inglong longle abang ke do. Oh, la kadokave ta nanglitum tangka long ik kelang di? Longle, longle. Hala Tokbi sangho ta dolo jo, Tokbi ta dolo. Dak don phli majun, don pho majun, don throk majun do. Oh, accha, ante non ke bangso hem bhiti ke Deuri ko mane si ladak cherai ikdetlo ke. Laso aputhak nangli ahin pen kopisi puji la cherai ikdet aputhak nangli ahin pen? Nelitum lasi pulo, chuta pulo, je nang hem abang nang lagile te nangchiphu pon dak. Athang ta nelitum longledetpo, thama poisa le nelitum nang enta kali, sitame lasi ahem ta chiphu dak isi pulo. Ante kopilo hala Deuri nangthai ke? La mane alang pulo je nang ke, nangtum ahem ke kali, sita ne si kekim. Kalang teman na ke nelitum akoros le pon ahem ke nang si kekim. Ahem bhiti ke nelitum, pe alongle ta ne. Ante ahem ke nang si do. Aku lah nang ta. Choro lo. Ante nangli pine pu kipudunji dolang ma? Avelo. Pudunji alam ta abang ha. Mane, bangso bhiti along non abang ke nangli te kachini ateng ke labang. Patta kuri neke lapu chinidetlo, neke papandetlo, ne kopine hem, pine ne kove, pine ne su-eji pulo, ne papandetlo. Tame non mathe ethekthe, tamo barikha manti ne ta hem ne e ta ethekthelo, kove le e ta ethekthelo. Lasi la non tumi ta kove ta dunam dunlang ni lasi kove. Oh, ante alang minasi mane patta ni kuri alo la-an kipu jalo bo, nai pulo bo. Te patta nangtum nangpaklang iklo ma? Nangpaklang kle. Paklang kle di. Accha, ante laso alongle ke nanglitum ke aphrang kachethe ahut ke kepekdet ke kali bo? Kepekdet kali. Kali di. Ke adhi. Oh, nangke non abang ke alangli abang nangpipedet ajalo bo? Nangpipedetlo la non bortoman abang ke. Oh, nangli men kosonlo? Neli men ke Longsing Tisso. Longsing Tisso. Oh, lapuson akhak komane ako dothu iklang ma? Bangso alongle along chira. Oh, lake. Nangli ke koson pensi, koson pen iklo nanglitum kachethek ke ha kecheng ho? Lason iklo la isivet iklo. Isivet iklo? Lo je Deuri pu amonit arong Jorhat pusi pu. Jorhat Titabar pusi pu. Laso amonit dak an vang pen longle patta kuri lapusi nelitum arjulong, lasi labangso aputhak ke sodak pen ingsai ponvek ni, non council along charibom kethe keding atum aphan ta choningrilo, nelitum KSA ahin pen setame kali prapjin pen laso apot abangke nelitum aphan charlivek ni, dak lubok atok anu pu amatsi nelitum aphan nanglang narok, lasi nelitum parsik pon ku patu hek tan li, CAC president sir ta chingkilong, lasi non nangtum tangtha first neli charlibom hok neli aphan nangpu, lasi neli non dak nanghumrilo, dak lasi dak longle ahemphu atum pen chingkilonglo, lasi nelitum non ningve ba ningve along neli chingkipo, lasi non nini thom phir te nelitum central committee pen nangchippo dak. To. La nanglitum Klengbe arong gaonbura amen ke koson iklo phu? Hala ke Longki Bey. Longki Bey pu dei. To, chorolo phu. Ante nang la EM baideo aphan nangli pini kachiningridunji ason do ma? EM baideo aphan ke neli kachiningridun ason abang ke do. Ave pupe sitame EM baideo ta ikelang ta na la chiningridun pen ta. Lasi, mane neli matha da mane, ke EM la, EM baideo jongsi nanglitum aphan nangrap pote nanglitum ning chingsam utpo bo? Lalo. Lasi EM baideo aphan neli kachiningridunji pu abang ke jongsi EM baideo jongsi vang pu asonte. Je baideo, bole nelitum ke kili kelom arat. Nelitum thang na chinine. Halaso ahut pen chepathik abang ke. Nangle aduli te neta aduli, nangle sikai si te neta sikai si pu amatsi. Nelitum thang budi thekthe thang thekthe amatsi. Abhi pulo, chupidetlo. Kachiningri kangtung mane neli mo pen nangthan lo ke la, jo dak nelitum la bagan chukli lo mati. Lahai chelongledet, lahai si kopine, masa dak era pra, lahai atangka poisa chelongsi, pu alam lo. To, chorolo dei phu. Socheng Dhenta constituency keparlo Klengbe arong alongle inut Robin Deuri pu amonit Karbi atum alongle chiri 200 sose cherai pidetsi nonke Klengbe arong arat atum ke bonghom, hen, pherui kacho-eji adim anta cho-e movedetlo pusi kaningri. Bangso alongle chiri 200 nangkacherai longlok ke kedamtang 2014 aningkan pen Klengbe arong arat an aphan sa arong eponpo pu alamchak chechaksi neli eponpo long anta chethakponnang pu ajok sa pa-epondetlo. Seta non abangke ningkan nerkep pleng-etlo, sa ta theklongle lapen tangka ta piponpedetlo. Lasi kelongji kalisi la sa ke-e pen anparta pherui hen kacho-eji pura chopan pavong pavang anta longledetlo. La-an ke nepata selamlaplo pusi Robin Deuri abang kether kehap kedopon pusi Klengbe arong arat atum pherangke atum aphan nangpachinidun. Lasi bangso alongle kachelongthuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen KSA lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM kacherongpipi lapen kethe kere atum nangkachingki nangchingvaipidun tha pusi kesung kephovek arat atum pen chiningripon.